Ua ntej ntawm no kuv yuav thov txim rau pab tham Xaiv Qiam los yog me tub Xaiv Qiam nrog rau me nyab neb, es kuv yuav muab me tub daus ib qho ntawm me tub daus lub ntees no tso ib qho me me tseg rau kuv tshooj YouTube. Es kuv vam thiab cia siab hais tias neb ob tug me nyuam yuav zam lub txim pub kuv ua phauj thiab yawg laus wb na. Hnub no wb tuaj wb kuj coj peb tsev neeg Hmoob tuaj hais ob peb lo lus txhawb siab rau neb, ces kuv kuj xav muab ib qho no khaws tseg cia, vim me tub daus los yog peb ib tug me tub tseem tseem ceeb thiab mloog mloog lus nyob rau peb lub koom haum no thiab, es kuv muab khaws qhov no tseg. Es kuv vam tias neb ob tug me nyuam yuav zam lub txim pub rau kuv thiab no nawb mog. Tuaj li nram, koj nyob qhov twg lawm, koj los ntawm no nrog kuv thiab. Dhau no thov caw tus lwm thawj tswj Lub Yias Tshe thiab Nchaiv Lwm, koj nyob qhov twg lawm, neb los saum no thiab. Dhau no yog ib leej txiv ntawm kuv los yog ib leej txiv ntawm peb tsev xeem Vaj hnub no, yog Nom Yias Vaj, koj tuaj Oklahoma tuaj. Peb txiv Nom Yias lub neej thaum ub yog ib tug nrog txiv nais phoo lawv ua lub teb lub chaw. Nws yog ib tug phas thos yeej ib txwm coj peb tsev neeg Hmoob ntau ntau tiam lawm. Tus no yog kuv txiv Nom Yias na. Es zam lub txim pub rau kuv tsev xeem Vaj los yog tsev Sov Cuab. Hnub no kuv txiv tuaj txog qhov no, kuv xav kom kuv txiv los nrog kuv nyob qhov no thiab tom qab ntawd kuv txiv yuav hais ob peb lo lus txhawb siab pub rau pab tham Xaiv Qiam thiab tsev neeg na. Dhau no thov caw peb koom haum Hmoob Hereford Trinity txhua txhua department, nej sawv daws los qhov no thiab nrog rau peb tsev neeg Hmoob tag nrho na. Vim hnub no yog ib txoj kev tu siab, yog ib txoj kev ntsim siab hnub no. Pab tham Xaiv Qiam yog peb niam peb txiv, yog peb tus coj, es yog li ntawd hnub no nws tau kev nyuaj siab lawm, kuv yuav los hais lus sawv cev rau peb koom haum. Es kuv xav kom peb tsev neeg Hmoob los txhij los txhua qhov no, es ua ib qho kev txhawb siab pub rau pab tham na. Es ua tsaug nej nyob qhov twg lawm thov nej los. Es ua ntej kuv yuav los hais lus txuas ntxiv no yog kuv thov mus hais ob peb lo lus rau tub Nom Daus tso, tom qab ntawd kuv mam li rov qab los hais lus rau kwv tij neej tsa sawv daws na mog. Tub Nom Daus, ntawm no kuv yog Looj Pab Tham sawv cev ntawm koj txiv wb lub koom haum coj peb tsev neeg Hmoob. Hnub no kuv coj tag nrho peb tsev neeg Hmoob los yog tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tuaj saib koj, lawv tuaj txug koj lub cawv xeeb cawv lav zaum no ua zaum kawg. Me tub Nom, Nom Daus, koj yog ib tug tub zoo ntawm koj txiv lub xub ntiag, koj yog ib tug tub zoo ntawm peb tsev neeg Hmoob, koj yog ib tug phooj ywg zoo rau peb txhua leej txhua tus. Peb txib ntxov koj tuaj ntxov, txib lig koj tuaj lig, txoj kev hlub koj yeej muaj puv npo rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau Hereford. Hnub no txoj kev ua neej nyob, txoj kev muaj mob muaj nkeeg, yeej tsis xav kom raug leej twg. Tab sis hnub no me tub, peb cheem los koj yuav tsis nyob lawm, es peb tuaj saib koj zaum no na. Es hais rau koj, txoj kev sib ncaim zaum no tsis zoo li txoj kev mus ua si na mog. Hnub no koj mus lawm, koj nco qab ntsoov koj tseg koj tej tub tej ki, tseg koj txiv koj nkawm, koj niam koj txiv uas tus muab lub txoj sia thiab lub cev ntaj ntsug rau koj hnub no lawm. Kuv hais rau koj me tub, txoj kev sib ncaim zaum no tsis yog txoj kev mus ua si na mog. Txoj kev sib ncaim yuav mus niaj txhiab txhis tsis sib ntsib. Txoj kev sib ncaim hnub no tsis zoo li txoj kev mus ua qhua na mog. Sib ncaim zaum no yuav mus niaj txhiab txhis yuav tsis sib cuag lawm. Txawm li cas los koj nco qab ntsoov tias hnub no koj mus lawm, tshuav koj txiv koj nkawm, koj me tub me nyuam nyob tom qab nco nco koj, tshuav koj niam koj txiv, nkawd yog tus hlub koj, muab txoj sia rau koj. Es kuv hais rau koj ob tug, koj yuav mus, kom koj tib rov qab los tsom kwm rau koj txiv koj nkawm koj tub koj ki, kom lawv ua neej nyob tom qab xyov ua cas seem na. Tshuav koj niam koj txiv nco nco koj, hlub hlub koj los koj thiaj rov qab los tsom kwm, kom koj txiv thiab koj niam nkawd nrog rau tej kwv tej tij sawv daws ua lub neej nyob kom kaj kom huv. Es kuv hais li no rau koj, peb koj huam tuaj hnub no tsis muaj dab tsi, peb sawv daws nqa tau ib lub paj nyiaj paj kub tuaj rau koj ua tub. Koj yuav coj mus, kom koj mus ciaj nom ciaj tswv, ciaj vaj ciaj hwv, kom koj mus ib tug neeg zoo nawb mog. Es kuv hais li no rau koj xwb, koj mus los koj rov qab los tsom kwm thiab saib xyuas kom tej nom tej tswv, tej koom haum, kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj kev neb tuaj, kom noj qab nyob zoo, rov mus vaj mus tsev kom pab tsis ntawm tes ua tsis ntawm taw, rov mus txog vaj txog tsev. Es kuv hais li no rau koj nawb mog. Hnub no kuv yuav tau hais ob peb lo lus rau me nyab Nom Daus thiab cov me nyuam yog me nyab Nom Daus, kuv ntseeg tias koj nyob ntawm ko, es kuv hais rau koj, hnub no tub txawm mus lawm los txoj kev txij nkawm yeej mob mob lub siab nawb mog, tiam sis koj txhob xav tog, tseem tshuav koj niam koj txiv, tshuav koj tej me tub me nyuam, tshuav kwv tij neej tsa, tshuav peb koom haum, peb tseem nyob nraim ntawm koj ib sab, es ua lub siab loj na, es peb tseem hlub tshua koj, es ua lub siab loj loj nawb mog. Hnub no kuv yuav thov hais ob peb lo rau pab thaj Ntxhais Qias thiab niam pab thaj neb nrog rau tsev neeg. Hais rau koj pab thaj, txhia niaj txhia zaus koj thiab kuv wb coj peb tsev neeg mus hais lus, yog hais txoj kev noj qab nyob zoo, hais txog txoj kev sib hlub sib tshua, txoj kev kom peb Hmoob sib hwm. Tam sim hnub no kuv coj lub koom haum thiab peb tsev neeg Hmoob tuaj qhov no, yuav tuaj tham ib qho txoj kev ntsim siab ntsim plawv uas ua neej nyob tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Tiam sis kuv hais rau koj, hnub no Tub Daus yog ib tug tub zoo ntawm koj. Tub Daus yog ib tug neeg zoo nyob nraim koj lub siab. Ncaim kiag koj hnub no lawm, yuav dua rhe ib rooj siab lawm. Tab sis koj txhob xav li ntawd na mog. Hnub no kuv coj peb tsev neeg koom haum, peb tsev neeg Hmoob hnub no tuaj, peb yuav tuaj txhawb zog rau koj, txhawb siab, txhawb txoj kev zoo, txhawb kev nom kev tswv, txhawb txoj kev quaj vam rau koj ua pab thas. Kaj ntug tag kis mus, koj yuav los ua peb niam peb txiv, yuav los peb Hmoob tus coj txuas ntxiv mus na. Es pab thas thiab niam pab thas neb ua siab loj na mog, hnub no peb tuaj qhov no yog tuaj txhawb siab pub rau koj, es kom koj ua pab thas. Koj xav hais tias tseem tshuav peb lub koom haum thiab tshuav niam txiv pej xeem nrog rau kuv, peb txhua leej txhua tus, peb yuav sawv nraim ntawm koj ib sab, sab xis sab laug, peb yuav txhawb siab pub rau koj, muab txoj kev zoo siab pub rau koj, kom txoj kev ntsim siab tag hnub no mus na mog, kaj ntug tag kis mus, kom koj yuav rov qab los ua peb niam peb txiv, yuav rov qab los peb tus coj mus txuas ntxiv mus xwb. Kuv coj koom haum thiab peb tsev neeg Hmoob tuaj txhawb siab rau koj xwb, es zam txoj kev dag pub rau kuv thiab koom haum na. Ces dhau no kuv yuav tso rau kuv txiv Nom Yias uas ib txwm yog peb niam peb txiv, ib txwm cov noj cov ua lub neej dhau los, yog ib tug pha khau kuv yuav tso rau koj ua txiv, koj muaj los tsis no los tso rau koj na mog. Ntawm no kuv yog Nom Yias, kuv zoo siab tias vauv Lam Suav thiab nws cov qhab nab, cov koom haum los yog nws cov pej xeem nyob rau hav foom tag nrho txhua leej txhua tus cov tub cov nyab. Ntawm no kuv yuav hais rau tub Xaiv Qias thiab nyab nkawd hais tias neb tus tub dhau hlo neb tseg lawm los neb txhob tu siab. Nws coj lawm ntawd los nws tas, ces thaum hnub nws los nws los lawm, thaum hnub nws los nws, neb ob tug me nyuam siab loj, ua dab tsi los ua zoo rau lub teb lub chaw, ib tiam dhau ib tiam lawm. Lub chaw teb chaws no cov hluas kuj tseem coj tej niam tej txiv tus qauv zoo coj tuaj siv lub laj mej pej xeem, ib yam li tus coj qaib, coj cov me nyuam, tsis pub nag dub, tsis pub tshaib, tsis pub nkeeg, tsis pub tshaib, noj qab nyob zoo, nej los mus kaj mus hu, tseem muaj noj lwm hau li tsis txhob ntsib li no. Yog li ntawd, ntxiv no mus na, thov caw uas nej plaub tug kav xwm los yog koj saum cuab nej nyob qhov twg, nej ho los ntawm no thiab. Hais no rau nej koj saum cuab thiab nej plaub tug kav xwm na, peb koom haum tsev neeg Hmoob, peb tuaj qhov no tsis muaj dab tsi qhia rau nej hais tias peb npaj tau ib qho kev txhawb siab txhawb zog. Hnub no peb tuaj tawm tsis tau saum cuab lub kua muag rau pab tham xav tias nws tsev neeg thiab tsev saum cuab kom kaj ntug tag kis mus, siab loj, siab dav, txoj kev txom nyem tsis muaj ntxiv lawm, es yuav muab cob rau nej ob tug. Dhau qhov no, qhia neb hais tias peb npaj tau ib lub me paj nyiag paj kub qhov no tuaj rau Tub Daus, es muab qhia rau neb paub li ntawd. Dhau ntawd kuj npaj tau ib tug nyuag tsiaj tuaj ua ib tshob zaub, qhov no twb coj ua ntej lawm los qhia rau neb paub li ntawd na. Thawj saum cuab thiab kav xwm es li ntawd xwb. Qhov no mus kom kaj ntug tag kis mus, pab tham xav tias thiab nws tsev neeg no qab nyob zoo na mog. Zoo siab mus noj pab xaj los suav, koj nrog cov khab nab tag nrho, zoo siab rau nej. Hnub no peb tus tub Daus tso peb tseg, tsis muaj hnub rov qab los. Nej yog ib lub zoo koom haum, nej xav txog, nej hlub txog pab tham xav tias nej hlub txog peb tsev saum cuab. Nej tuaj, nej npaj phav tshab lwm siv, npaj nyiaj npaj txiaj tuaj hlub peb, tuaj txhawb peb, tuaj tau peb lub kua muag, peb zoo siab, peb ua nej tsaug. Peb tsev saum cuab yuav tsis rawv nej tus txiaj ntsha txiaj ntsig nyob rau ntawm peb lub xub ntiag lub nraub qaum tsis tag tsis tag. Ib, ob, zoo siab rau nej, koj yog ib tug coj, koj coj Hmoob coj Kub, koj coj cov khab nab tag nrho, nej muaj lub siab lub ntsws zoo, nej hlub txhua txog peb tus tub tsis txawj tag. Nej tseem npaj tau ib lub paj, lub no txhais tias yog ib lub kauj vaib a lais, tuaj ua chaw txhawb peb tus tub mus los yeeb ceeb. Qhov no yog ib qho chaw zoo siab, peb ua nej tsaug nawb mog. Tus txiaj ntsha txiaj ntsig no peb yuav tsis rawv mus tsis tag tsis tuag, ua tsaug rau nej sawv daws cov coj nawb mog. Tshuav ib los no yog, ntxiv ib los no, zoo siab ua tsaug rau Luam Pab Thaj Vam Suav nrog rau cov khab nab nej txhua tus. Lub siab lub ntsws nej ib puag coj tag nrho, peb ib tsoom khab nab tag nrho. Nej npaj tau ib tshob zaub los yog ib tug zoo tsiaj tuaj ua chaw txhawb siab rau peb, tau peb lub kua muag tham peb tus tub. Peb tsev xyom cuab na, peb tsis rawv saum lub nraub qaum, nco ntsoov mus tsis tag tsis kawg, yuav tsis pov tseg, nco ntsoov tuav nej tes tes mus ib sim neej. Peb nrog rau pab thaj xeeb tias peb cov kwv tij txiv tub, peb yuav nco nej tus txiaj ntsig, peb yuav tsis rawv saum lub nraub qaum. Peb nyob thooj lub teb koom lub chaw, ib leeg yuav tsis tso ib leeg tseg, ua tsaug rau nej nawb mog. Kuv hais los kuv yuav nco koj, ces kuv tsuas hais tias wb los ua me tub ib zaug, kuv los koj me ib zaug, kuv ntawd los pov tsis tau koj nyob los laus li kuv. Ces kuv tsuas hais tias mus zoo nkauj lwm tus, nrhiav dua niam nrhiav dua txiv, ua zoo thaum ntau thaum ntawd los nyob kom laus laus lawv mob kuv me tub, kuv me tub siab loj siab dav. Koj niam hais tias mus zoo nkauj xwb os. No yog Paj Thas Xaiv Qiam thiab niam Paj Thas nkawd los hais ob peb lo lus ua zaum kawg rau nkawd tus me tub. Me tub Daus yog ib tug kawm ntaub kawm ntawv siab nyob teb chaws no thiab nyiam kawm kab li kev cai Hmoob. Es kawg no phauj thov kom mus zoo nkauj mog me tub. Peb yuav nco koj tus txiaj ntsim uas koj pab pab peb mus tsis tag tsis kawg nawb.